ສະບາຍດີເນາະ, ມື້ນີ້ກໍຢູ່ປະເທດນໍເວຄືເກົ່າ. ກະມື້ນີ້ເຮົາກະມາເຮັດແຈ່ວປາກິນເນາະ. ນີ້ ແຈ່ວປາ ແຈ່ວປາກິນ. ຖ້າມີແຈ່ວປາກໍຕ້ອງມີ ທຸກຄົນຕ້ອງຮູ້ຈັກວ່າມີແຈ່ວປາຕ້ອງມີເຂົ້າໜຽວ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ. ແຈ່ວປາກັບເຂົ້າໜຽວ ມັນຈຶ່ງແຊບ. ພາສາເໜືອເຂົາຮຽກລຳແຕ້ໆ. ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ແຈ່ວປາ ແຈ່ວປາກັບເຂົ້າໜຽວເດີ ມື້ນີ້ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ກະຢູ່ອອສໂລຄືເກົ່າ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເທື່ອ ກັບເຂົ້າໜຽວ. ຢູ່ພີ້ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດກິນເອງເນາະ. ດຽວກິນໃຫ້ເບິ່ງ. ປັ້ນມາແລ້ວ. ອັນນີ້ເຂົ້າກຳເນາະ ເຂົ້າກຳ ເຂົາເອີ້ນວ່າເຂົ້າກຳ ຫຼືວ່າພາສາອັງກິດເຂົາວ່າ black rice ປະມານນີ້. ເຂົ້າກຳ ເຂົ້າກຳກັບເຂົ້າໜຽວ ຄືເຮົາເຮັດເອງເດີ ຄືໜຶ້ງເຂົ້າເອງເດີ ໜຶ້ງເຂົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າເອງ. ນີ້ກະເຮັດແຈ່ວປາເອງ ເຮັດແຈ່ວປາກິນເອງນີ້ ແຕ່ບໍ່ມີຜັກກັບ ແຈ່ວປາລ້ວນໆເລີຍ. ດຽວກິນໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ ຈ້ຳກິນ. ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ດົນໆຊິໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນດົນໆກິນ ກິນຕະຫຼອດ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ປະເທດເຂົາເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ກິນອາຫານເຂົາ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາເຮັດກິນເອງ ຄືເຮົາມັກເຜັດ ເຮົາໃສ່ເຜັດ ເຮົາກໍໃສ່ພິກໄປ. ດຽວກິນ ຈ້ຳເອົາເດີ ຈ້ຳເອົາເດີ ບໍ່ຕ້ອງຄຸຍເດີ ຄຸຍແລ້ວໝົດ. National Day. Please ແຊບອີ່ຫຼີ Please correct. ແຊບ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍເດີ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນແຈ່ວປາກັບເຂົ້າໜຽວ. ເຫັນບໍ່? ຈ້ຳເອົາເດີ ຈ້ຳເອົາເດີ ຫ້າມຄຸຍເດີ ຫ້າມຄຸຍເດີ. ນີ້ ແຊບ ແຊບຫຼາຍ. ເພາະວ່າເຮົາເຮັດກິນເອງເນາະ ເຮັດກິນເອງ ເຂົ້າໜຽວກໍໜຶ້ງເອງ. ກິນສ່ຳນີ້ກຸ້ມເປັນປີຢູ່ນະ ເພາະວ່າກິນເຂົ້າໜຽວໜ້ອຍໜຶ່ງກໍອີ່ມລະເດີ. ນີ້ ແຈ່ວປາ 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 ແຈ່ວປາບ້ານເຮົາເນາະ. ຄວາມແຊບ ພາສາຊຽງໃໝ່ເຂົາວ່າ ລຳແຕ້ໆ ລຳແຕ້ໆ. ລຳໜັກ ລຳໜັກ. ກິນເຂົ້າໜຽວ ກິນເຂົ້າໜຽວກັບແຈ່ວປາ ບໍ່. ແຊບຄັກ ເຂົ້າໜຽວ. ເຮົາກໍເຮັດກິນເອງເດີ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ຝຣັ່ງຢູ່ຂ້າງໆບໍ່ພໍໃຈເດີ. Her usual. I mean, she's not very pro-woman. She's pro some woman, a few women. ນີ້ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ. ເບິ່ງເຮັດເຂົ້າໜຽວຄັ້ງທຳອິດເດີນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? Then Speaker Pelosi went on and launched into some odd, self-curated history of infrastructure in our country. She talked about Thomas Jefferson, then she got to Teddy Roosevelt. And so when she was finished, I said, "Respectfully, Madam Speaker, would you like to address ຕິດມືໝົດເລີຍ. some of the things the president talked about?" She said, "I talk to the president, I don't talk to staff." ເຂົ້າໜຽວຕິດມືແລ້ວ. She's the sixth most rich member of Congress. She treats everybody like they're her staff. She treats me like I'm either her maid or her driver or her pilot or her makeup artist, and I'm not. And I said to her, Sticky rice with, eat with fish chili sauce. It's quite spicy because I like spicy. It's my first time to cook the sticky rice and it's not come very well, but it's fine for me. I can eat it. She has no obligation to entertain every comment from every person in the room, whether it's an intern or an advisor to the president like Kellyanne Conway. Just because you have something to say doesn't mean that the Speaker of the House has to engage you. And then to complain about it says more about Kellyanne Conway than Nancy Pelosi. Conway goes so far as to say that she's not pro-woman, as if Speaker Pelosi is doing some disservice to women by not engaging every female in the room. Whereas in reality, casually throwing out the woman card for your own self-serving interests is inherently the least pro-woman thing that someone can do. Being pro-woman, just like being pro-anything, isn't about blindly supporting everyone who identifies with that group. Because it would be one thing if Pelosi wasn't supporting a woman who deserves support, but that's not what happened here. Because look, it's not ນີ້ເຂົ້າໜຽວ woman that Nancy Pelosi doesn't want ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ. I wonder if Kellyanne Conway would say the same thing if Hillary Clinton was Sticky rice. Because I can't quite seem to remember her tempering Trump's constant critiques of Hillary on behalf of all women everywhere. That said, you know what's probably not too pro-woman? Working for a serial sexual abuser who brags about assaulting women and has been credibly accused by 23 others of sexual assault. Maybe there's some pro-woman loophole I don't know about. But this is Kellyanne's MO, to distract. The issue here is that the president ມັນເຜັດເຂົ້າຕາ. temper tantrum because Congress is finally performing its ມັນເຜັດ ມັນເຜັດ ມັນເຜັດ. oversight outlined in our Constitution. The president again stormed out. I think, what, pound the table, walk out the door. Next time, have the TV cameras in there while I have my say. That didn't work for him either. And now this time, another temper tantrum. ໂອເຄ ມື້ນີ້ນີ້ກໍເຮັດແຈ່ວປາເນາະ ແຈ່ວປາກັບເຂົ້າໜຽວ. ນີ້ ແຈ່ວປາກັບເຂົ້າໜຽວ. No matter how much Kellyanne wants to make it about some extraneous feud that no one cares about, ແຈ່ວປາເຂົ້າໜຽວກັບກັນເນາະ ມື້ນີ້. Him ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ມື້ນີ້ກັບເຂົ້າວັນນີ້ກໍແຈ່ວປາກັບເຂົ້າໜຽວຊັ້ນ. ໂອເຄ ເອົາເຈີກັນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ຖ້າມັກກໍກົດໄລ ກົດໄລກົດແຊໄດ້ເດີ. ຄົນຂ້ອງໃຈວ່າຊັ້ນ. ໂອເຄ ແຈ່ວປາ ເຫັນບໍ່? ແຈ່ວປາ ໜ້າກິນບໍ່? ໜ້າກິນ ໜ້າກິນ ໜ້າກິນບໍ່ ແຈ່ວປາ? ໂອເຄ ໂອເຄ ບາຍບາຍ.